Кенярксов куля ловномо вечкицятнень туртов. Евсевьев лемсэ МГПУ-нь тонавтыцятне ды тонавтницятне ютавтсть эрзянь ды мокшонь кельс рузонь ёвкст. Весемесь шождасто муеви интернетсэяк. Александр Данильчев васенцетнень ютксо вастневсь пусмонь анокстыцятнень марто. Ловномань эрявиксчиде, стакачиде, тиринь келентень вечкемадо ды лия мезде специальной репортажсонок. Неть ёвкстнэнь можна саемс эйкакшонь кужосо тонавтнемстэ, школасо тонавтнемстэ ды паряк путомс сынст коряс кодаткак сценкат, да, пьесат, те весе невтемс налксемасо. Ну, ёвтан, што кодат стакачить. Стакачитне сеньсэ, што рузонь кельсэ эсест улить кодат-бути художественный образ, да, примеркс арсинек куватьс, кода ютавтомс эрзянь кельс зайчик-побегайчик, лягушка-квакушка, чтобы те улевель тоже художественно истя мазыйстэ и ладяволь ёвксонтень. Арсемс неть весе валтнэнь, кода ютавтомс вот художественнойтнень. Мейле минь сынст редактировали, васняяк важодсть студенттнэ, минь мельгаст ванынек и, конечно, ульнесь мейсэ роботамс. Эрзянь ды мокшонь кельс рузонь ёвкстнэнь ютавтомадо меленть ёвтызе Марина Антонова университетэнь ректорось. Студенттнэ ды тонавтыцятне сеске кирдизь те арсеманть ды кундасть а шожда тевентень. Те проект пек сепень мелезэнк тусь ушодомо покодема кизэвкс кодамо сявомс сказкат. И минь зяваме ютавтомс русские народные сказки. Сейчас мес синя можно ютавтомс, кива кавшуна танза, синдеинк мало текст, минь касама те ёвкстнэнь лангсо. Тосо те сказкатне несэ ёвкстнэ несэ ульсь вот те именно шабатнень колга, семиять колга азв. Вот те идеясь, те линиясь мерктям киткскесь мольфтевсь ёвкстнэнь кочкамсто. И синь афотюфт объемонь коряс сейчас минь ваныть чтобы шабатня фальцизм зярд моравцазь. А ёмла книга не севсак сон Ламо врема кафе чтобы лувомс, ютавтомс, истактовый, содамс мезть сёрмадов. Эряви меремс, весемезэ од пусмонть покшолмазо ветесядт нолдавкст. Эрзянь ды мокшонь кельс ютавтозь рузонь вете ёвкст, весе важодемась ушодксто саезь педе-пес теезь малав кавто таргос. Тей совасть сюкорнэ, сёрмав саразке, репске, нупальне ды колмо овтот ёвкстнэ. Минь студенты сынст переводили, а минянек, минек преподавательтне меле помогасть, подправляли ошибкасонок исправасть. Тевсь монь пек вечкевсь, монь сынь заинтересовали те переводсонть. Ульнесь такая то, что аволь весе валтнэ мон могла содамс, и тень кувалт моя помогась словарь или же преподавательтне. Сонсь сказкатне сынь аволь стакат, сынь пек вадрят, лёгкойть и пек интереснойть. Те книгась вообще сон пек вадря, эрзянь сказкатне сынь миненек эрявить, сынь эрявить весенень, эрявить садиксэ, школатнесэ, семиятнесэ, чтобы эйкакштне вишка пингстэ уже кармавольть содамо те кельсэнть, так как те шкане аламо содыть те кельсэнть. Если тон содаса келенть, если тон вечкат ловномо, то те филологической факультетс тонеть наоборот помоги, тон содат ламо книгат, кармат содамо кель, можешь и мокшонь, и эрзянь кель сразу содамс. Те карми пек вадря. Теке марто мазыйстэ аштиця артовкстнэ теить тиринь кельсэ ловноманть седеяк чарькодевиксэкс. Мокшонь кельсэ и эрзянь кельсэ моравтомась шабатнень максы пек ламо. Васенцекиге те синь пек мазыйстэ кайгистэ кармасть кортамо, содамо ламо валт, кыркалгавтса синь кортамоснан. И те сказканьке синь, конечно, воспитательной цельсна васенцекиге. Мон арсян, что школасо семь бетонов тыхне, кармасть нолямо те дидактический материалт эсь уроксост. А ансяк эсь уроксост, но и садиксэвак нолдасазь, и школасо, и минь пед университетсэнк тоже нолдасазь тех учебной пособие отю тевс. Минь пек ладс работатама комськотеце лицейть марто. Минь тосо ули базовой кафедранке. И арсян, что начальной класстнэнесэ тоже минь тонавтыхне кармасть ноляма те книганкань. Тешкстама, ютавтомань важодемась ветявсь филологиянь факультетэнь тиринь келень ды литературань кафедранть прявтсо. Зярыя иень перть тесэ теезь эрьва кодат покш тевть. Минь кафедрасо тетямо пек ламо. Васень эрявязым, што минь тонавтсынек студентнэнь, мокшонь-эрзянь кельтнень литературати, культурати, те васенцекс. Омбоцекс эрявязым, што и мон арсян те пек пара, минь ютавтомо пек ламо мероприятия ламо проектт, конат лездыть касвтомс, ванстомс мокшонь-эрзянь кельтнень и культурать. Эрявязым сень колго, што колмоце кизэсь минь уже ветямо онлайн-школа мордовских языков. Кавто кельсэ нолдатамо урокт, мокшонь кельсэ и эрзянь кельсэ. Весе ёвкстнэ шождасто муевить ды ловновить университетэнь сайтсэяк. Проект лангсо и монь те пек мелезэн работасть авансяк языковедтнэ, но и литератортнэ. Ся смес литератортнэ седе малакс теезь те проект ломатненде. Языковедтнэ сынь седе молихть по букве закона, кода мерктямо, да? А литератортнэ вот именно седе стилистически, седе мазыптызь, наверное, именно ёвкстнэнь. Маласо шкасто эрзянь, мокшонь кельтнень ды литературанть кастомга Евсевьев лемсэ МГПУ-нь тонавтницятне ды тонавтыцятне арсить теемс седеяк покш тевть. Александр Данильчев, Денис Мурзаев, Кулят.